Njemac koji sve svoje snage stavio u Krista, to je nešto posebno. Velika snaga, veliko predanje. Njemac ide i to je to. Evo, interesantno je da, barem što se tiče ove stvarnosti, kao što sam rekla, pri Katoličkoj crkvi neokatekumenskog puta, mladi koji osjete poziv i koji se odluče nekako za svećeničko zvanje, ne odluče sami, nego Gospodin preko inicijatora puta odluči, tako reći, u koju zemlju, u koji dio svijeta će ih poslati. Ti si završio u Njemačkoj, 2016. godine si zaređen za svećenika, tamo djeluješ. Evo, kakva su tvoja iskustva biti misionarom, biti svećenikom u Njemačkoj? Ne među Hrvatima, nego među Njemcima i mnogim drugim narodima. Da, evo, sve si rekla. Kako je sad biti svećenik ovdje kao misionar? To je dobro pitanje. Ja sebe stvarno tako vidim cijelo vrijeme, kao jednog misionara. Jer ovo nije moja domovina, Njemačka. Nije da je meni tu loše, ali što se tog tiče, kad bi se ljudski gledalo, ja bi rađe bio u Hrvatskoj. Jer jednostavno su ljudi drugčiji ovdje, mentalitet je drugčiji. Teško je onako, ne znam, sa ljudima od srca o nečem razgovarati. I takvo je i poslanje među Njemcima. Njemce treba razumjeti. Njemce treba razumjeti kako oni funkcioniraju, kako tikaju. Oni vrlo dobro slušaju, paze na to što se kaže, recimo kad propovijedaš. Zna se dogoditi da ti kažu, da ti dođu poslije mise, pa evo, pitaju šta ste s tim mislili, ili ne slažem se možda s tim nekim stvarima, ili evo, tako da. I što je zanimljivo kod Njemaca je da u tom svom misaonom procesu, slušajući šta se govori, uglavnom nemaju nikakav izraz lica, što je meni bilo jako čudno na početku. I sad ja se pitam, pa dobro, jel ih to nekako dira u srce ili ne, ili u čem je problem? Tako da, pa i do dan danas je to jedno privikavanje na onog drugog, ali vidim da Bog meni dopušta da ja budem ja. Da ja budem ja, sa svojom strašću, sa svojim osjećajima, sa svojim iskustvom, i da se ne brinem sad nešto previše o stvarima. Imam jedno iskustvo da, iako ljudima se možda nešto na prvu ovdje ne svidi, da se poslije može ući u jedan duboki razgovor. I to je onda super. I moje iskustvo da stvarno Njemci, oni su poseban narod. Velike je posljedice ostavila na njihova povijest, posebno taj nacionalsocijalizam, gdje su oni vrlo oprezni postali za čim kreću. Uključujući i vjeru. To znači da su skeptični, oprezni, preoprezni možda. Ali jedno kad se odluče za Krista, to je to. Njemac koji sve svoje snage stavio u Krista, to je nešto posebno. To je nešto posebno. Velika snaga, veliko predanje. Njemac ide i to je to. Evo, tako da, to je moje iskustvo. Tu imam nešto i veze sa Hrvatima koji su u Župi i ovdje u jednoj našoj crkvi. Također ima i hrvatska misa, pa sam tu i tamo prisutan, ali ne baš previše. Tako, baš je misija među Njemcima.